ήταν ένα μήνο βίντεο. Άρα έρεκος μάναν. Πάνε το πάεις σε νάις τη σωρά εγώ. Μαμά σου μάτε ένα βίντεο σε πάεις. Οκ, άρκαμε. Εκεί. Α. Κάς, πελάχνε ότσι μου γιάννη. Ja hobuustega. Okei. Okay. Me võtame kõik asjad. Siin näeb on. Paneme peale nüüd. Lähme nüüd peale hobustele. No nii, hakkame nüüd minema. Vaatame, kas me leiame midagi, midagi hästi põnevat. Jaa, teeme seda. Aga kust me hakkame pihta ja otsima? Ma arvan, et me lähme... Vaatame kõigepealt vette. Vaatame, kas tuleb mingi paad, siis me võime vaatada vette. Lähme ratsutame ja vaatame, kas on kuskil mingi laev või paad nagu tuleb. Ei siin näid ole. Okei, me peame siis võibolla ratsutama, aga ma ei küll ei näe mitte midagi veesees. Lähme mujale. Appi, siin tuleb nii palav. Jaa. Ma arvan, et me peame leidma midagi, et jooma. Nyt peame minema. Nyt me peame minema. Edasi. Aga vaata, mis seal on. See on joogi hõõs. Mitä? Okei, joome. No niin, nyt lähme etäisiin. Nyt hobuset jaksaa. Meillä kaikilla on nyt kõht tyhjä. On jo pekki. Ja muidugi, mulla on hästi kõht tyhjä. Ja mä arvan, että Fiin on ka. Mä arvan, että Ravenilla on ka kõht tyhjä. Aga Pekki, vaata, seal ongi porganteid ja muid asju. Lähme kohe sööme enda kõhu täis. Nüüd on kõht täis. Nüüd lähme siia poole. Aga vaata, mis seal on. Kas sa näed? Siin on mingi kristall, arvan. Võtame selle. Hea. Lähme nüüd tagasi koju. No nii, nüüd oleme kodus.
No niin, panemme nyt sille kristalli iluisti puhuri. Panemme siellä siisissä. Nyt. Ei tähettävä, että sitten. Ja pane pöytä teläs. Ja ciao!